kardom. Neli isi alamthe kepaklarji aphansi pini nangtum along nangcheklanglo. Alamthe abangke lahenlo je dak ingdeng 29 Karbi Lammet Ameipi kepadoji Nirja Aklam along isi adonri aputhak penang an lam chokche pu kepaklang alam dolo. Lasi labangso alamthe aputhaksi asap kepakengji aphansi ba lam klarpi aphansi neli kadoi rat angno vanglo. Alamthe abang lason helo, labangso gate ke labangke main gate pu kali. Main gate kali, lake dak Arnam Langpi ahavar along ke Ahom mate Assamese akhei do-o. Alangtum ta pulo je ladak Karbi Sahitya Sabha pusi abang pulo, lammet amei aphan dak nangpadoji pute netum ta isi gate nangsemar, donri nangsemar dunji pulo, lasi alangtum edon pen 100 pen chenglok 500 kachirungsi alangtum labangso gate nangsemar dun. Lasi halaso ta pulo je laso gate along abangke Karbi aso athem, mane Karbi ateng ta pado nangji, ako alanglitum ta khei kachinghon ba lammet kachinghon dokok pusi abang hala Ahom akhei atum ta alangtum methang akhei asymbol ba lamthe nangkachipi dun aphan alangtum ta kachesik do. Lasi labangso adonri along non alangtum theklong tahai po hadak bongchin bongkrok pen chenglok, chongnok ta dolo. Lapen ihin athu abangke abang hala Ahom atum ta alam kachinghon, alam ki kachinghon, akhei kachinghon ajoksi ihin athu alam kardom mane nomoskar pu alamthe abang alangtum ta isi dolo, ihi abang kardom lo, ihi nomoskar lo. Ako ihin athu abangke Karbipi si kardom pu akumlin dolo, ihin athu abangke Parokpi si kardom nomoskar pu akumlin hadak dolo. Lasi labangke sponsor abang methang dak longri, Arnam Langpi alongri along lammet amei nangvikok pusi netum ta ji pusi dolo. Lasi labangke main gate kali. Main gate abangke tovar pen kelut pen hadak ke Karbi alamthe, Karbi asymbol, Karbi ape ari pen chenglok, asymbol amang pen chenglok, ha vojaru Karbi ahem, hala kopilo mate, hemtap, lahai kepado adonri abang hala main nangketovar nangkelut pen pado. Lasi labangke sponsor lo, lasi alangtum ta khei kachinghon ajoinesi alangtum ithe isi hini asymbol nangchipi dun, lake hala japi dolo, lapen Assamese amek pen dolo. La-anchot. Lalo lasi neli choningri abangke lahenlo je kadokave akeheno matha nangne, nangtum nangpakeng dun apot nelitum nangpakeng dun mane nanglitum ta ipi alam chinghon chenam pu alamthe ajoinesi Assamese amek theklonglok pu anta ning duk duk tok tahai thapo. Office ami nelitum ke lasonlo, non apirthe ke isi kosonlo bang pule island puson kali, chingvui kung se Ahom alam ta ningje nangkok, Parok amek ta tok nangkok ta dolang, Karbi alam det ta chepador un-elang, Parok alam ta enbomlang. Lahai kadokave do pusi lammet along abangke ili Sahitya Sabha, Assam Sahitya Sabha along le dun pusitame ili ta Karbi alam, Karbi apoho apek pen chenglok kopipi mel atum ta chepon dun. Ako bang jongsi itum along vang puteme bang ta dopo je itum chipu un-e je dak ke Karbi alam ename pusi Karbi alam ningje chot nangji, Karbi akhei asymbol do chot nangji pu abangke, labangke ilitum ta non ma keklem un-elang. Lalo lasi nangtum kadokave aphan choningrilo je labangso alamthe pen ke la-an alamthe kepathe pen pu akenangsot kali pusi neli puji, athe labangke mo pen pulo main gate adonvaripi kali labangke. Hala donvaripi aphoto jongsi nangtum theklong pulo tangte hala abangke Karbi alam saidelo. Karbi asymbol, Karbi ahem, Karbi alamthe saide sadak dolo. Lalo lasi nanglitum labangso alamthe kachinipuji aphansi neli nangtum aphan pachinilo, lasi ladak abangke, labangke bang sponsor pulo mate bangsi tangka 100, 500 chirungsi bang nangchikim dun. Lasi pudamlo pulo tangte kachoro thusi kenangji. Lasi alangtum aphan choro, ako nanglitum nangkepakeng dun thu ladak chokchelang pu atum nangkejong dun pu ta lata chorolo. Puvoiphit setame mo pen pu alamthe lo je lammet lamchong along ke ili chepador un-e ba keklem kedam along chepador un-e pusi alanglitum lason nangbi, ilitum ta isi adonvari nangkim dunji pulo, lasi nangkim dunnoi pusi nelitum pulo pupo ho, permission pidetsi nangkim dunlo, lasi ladak abangke nangtum langlo pute Karbi asymbol pen Assamese akhei asymbol abang dak klang-etlo. Lasi la-anchot lo, lasi nangtum akaprek akeheno matha dam nangne dak abangke. Je Karbi Lammet Amei amatsi bang Parok atumsi lason det program kali. Lasi nangtum kadokave choningrilo, nangpakeng dunpo choro parlo, lasi ansose chepakeng seroi nangji aphansi choningri si neli lamthe ingtonkoklo, kardom. Kardom, neli men On Teron, lapen neli Karbi Lammet Amei tiripi along ta do, lapen ahok nepi alam ne chinghon chenam, Karbi alam chinghon pik binong, Karbi alam lammet aphan me kejang pen, ha kethur an setame kaike kachinghon laso aning abang do. Si ladak pini ingdeng 29 Karbi Lammet Amei ningkan isek ameipi labangke Nirja Aklam Arnam Langpi mate Deopani alongsi padopon iklo. Pini pen cheng ikpo lapen 23 an jutpo. Si laso along kecheng arni, chengche aphrang labangso arni along la donri dak aklam along donri hini do, hala nangkelut cheng mate main gate labangke tirikam pensi semar pon iklo, dak kadokave chingvai chingsai pensi. Si ako adunthu dak bang akhei atum nangkekimdun, labangke tirikam atum tangka maha ta pidunde, jakong horang ta rapdunde, alanglitum aning kangsam pen labangso hini adonri alam pen la isi adonri aphuthak asap lam kachili sai ilitum Karbi akhei along dolo. Labangke nelitum ning arong, neli matha mata ning aronglo, athe Karbi akhei atum ipi alam Karbi alam chinghonpiklang. Lasi bang an Karbi Lammet Amei ningkan isek ameipi kethe apotsi la bang aso alam imek dokok tame ining dak aduk do, ining ke-oi do, ining kerun do, lapen kachijinso kachetherak do. Ahok. Si labangso along neli kapaklang, kapaklardam kangtung lapen neli kethandam kangtung abang lahelo, neli dak nipi phobak dolo labangso aklam along neli dak kedo. Si laso along labangso adonri abangke mo pen dak tirikam ameiphu Sar Surjya Rongphar sar kehai mate nelitum Jambi Literary Foundation along BD sar lapen anparta Karbi alam alame kachinghonpik asongja, alangli tame than paklar iklo, labangso adonri abangke dak Arnam Langpi along kedo-an akhei atum, Karbi pen akaprek akhei atum, laso akhei atumsi idon 100 chirungsi labangso ningkan isek ameipi along alir along nangpidunji, netum akhei ahin penta pu alangtum tangka chirungsi 70,000 bak atangka alanglitum varsi labangso adonri nangkimdunlo. Seta labangso adonri kekim ahut sitame tirikam atum pen kapinkhat abang lahenlo, dak Karbi angthek kedovek nangpo, lapen nangtum akhei angthek ta nangtum methang si nangkimdunlo pusi asapso kechibi me seta ke-ongdung angthek abangke Karbi akhei angthek si binangji. Si laso ateng pensi alanglitum dak bongkrok, bongchin, Karbi ape, pindeng sumpot alir, lapen anparta Karbi alam pen kardom kurvangthu ketok nepi alam ne chinghon chenam pen chenglok ketok ladak dolo. Laso along asapso si alanglitum Oxomiya alam pen swagotom, nomoskar pu lahai ketok do. Si laso along neli pudamji pu abangke kapakeng methang man chepakeng angtung lapen ilitum kadokave kachini kenangsot pu abang lahenlo. Labangso alam along pen ilitum kamunthi dam nangji abangke isi amei along lo pu tangte nangli Oxom Sahitya Sabha punon, Dimasa Sahitya Sabha punon, Boro Sahitya Sabha punon seta hadak kaprek akhei atum ta dunlong lapen kaprek akhei atum ta alir alon pidunlong. Kulat pen chenglok, kelan pen chenglok, donri kim pen chenglok lapen kopine prekjak ason kapaklangdun pen seta. Si laso along ilitum Karbi Lammet Amei along ke Boro atum le vang ta donri nangkimdun ta chok, Dimasa atum le vang re donri nangkimdun ta chok, Mising atum le vang ta donri nangkimdun ta chok, alanglitum akhei angthek nangchibidunji pute nangchibidun iknon. Seta lahai abangke tiripi Karbi Lammet Amei lapen Karbi akhei atum le aning hang pen kekimpon nangji kalilo lapen non ta kekimpon kali. Si laso abang kadokave ta ning chibik si keme Oxom Sahitya Sabha along sitame Karbi atum dun pen donri kimdun me, landun me, piri sitame Dimasa Sahitya Sabha along ta dun pen piri landun me, piri paklangdun me lapen Karbi angthek paklangdun me, alanglitum sitame nangpaklangdunri pu-e pupe. Si laso along neli kachiningri kethu kangtung abang lahenlo, Karbi Anglong along hamphang asong dopik lapen rat chari asong dopik, Lammet Amei aphan ningkan isek ameipi kurvangthu lapen mesen nangkapachunji aphan Diphu pen dak Arnam Langpi an asong tin atum pen isi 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 kardom kurvangthu ningkan Karbi Lammet Amei ingdeng 27 ningkan isek ameipi pachun pame nang pu anuttin ta hirjume hangpidun pen alon alir pen donri kimpidun prekte Lammet Amei arahi theji, Lammet Amei atum arahi an suji bat thuji. Si lasi neli abang kachiningri kangtung la non laso adonri aputhak abang kadokave ta kaprek alam matha thera bang akhei atum sitame dak angthek nangchibidun tung lapen nangchinghondun pen le matha iklonang. Laso along pen ilitum ipi alam virjuiji, lapen alanglitum aphan ane kapathe pu tin tera, alanglitum ta ilitum aphan aning nangkapathedun tu pu abang le ilitum le kadokave ta munthi lonang. Si neli lamthe lapu-an avelo. Si labangso alam kadokave ove kimi asongja do-an, hamphang asongja do-an lapen Karbi akhei along kethe keding along kethe kariso ejang atum do-an sitame munthi pen, munthi parsik pen labangso ingdeng 29 Karbi Lammet Amei ningkan isek abang pachun ik pame lonang, kardom.